Džane deka iljadencar manuša ko berš našavena pumaro mental statusija samo adaleske soske ili nane šukar savetime, ili pa pogrešno antrege kerena, odnosno ni na džanena da save antrege bi šal te kosna ber. Akana ka vakerav tuke o pandž najčesto greške kola so kerena da bi te na desino pe i tuke. But džene mislinena deka 10 berš i tane akate, ako isi tu paragraf 25.5, primer, deka automatski džala adava te dobine pošukar status. Sar, na primer, na džanea deka trebalo tuke prvo baranje, te aplicirine, dujto trebalo te dokažine dali o maksime džana redovno ki škola, ako isi tu maksime, dali tu dovoljno integririmo inan, dali šukar antrege isi tu, dali osigurimo inan preku ko nesave osiguranja i dali šukar, sar so vakergjum, te konta i tane isto čista. Dujto, paragrafi 25, abzac 5, humanitarno razloge. But džene mislinena deka automatski, adava samo so osigurimo lengoro Aufenthalt 25, abzac 5, deka našti te prekinen len khere. Naj tačno. Trebalo te dokažine hem te argumentirine soske našti te dža khere, kola tane o razlogija, atestija trebalo te ovel tu deka sian nasvalo i tako dalje, i tako dalje. Isto but džene mislinena deka ako isi len germansko maksimi, odnosno paragraf 28 abzac 1, deka lengoro životo tano osigurimo. Tačno, osigurimo i tano, em šaj te partnere da tane, aktuelno partnere, em adala maksime kola so isi tumen zajedničko, mora te dokažinel pe deka pred adava o roditelji ine kontakt okole maksimeca so nane Nemci. Kola tane o mogućnostija, pretežno i tano Fehl am Platz, manuša na džanena šukar te argumentirinen. I dobinena odgovori negativno. Chancenaufenthaltstitel, paragraf 104c. But džene adaja šansa na koristingel. Soske, mislindo deka odbime i tane, a u stvari odbiba i tano samo adaleske so ine nekogaš nesave tikne prekršoke, kola so šaj sine te argumentirinen pe da bi te šaj te ačhon akate. 104c, isi javer video kote so ka objasninel pe tumenge isto, deka dži ko kraj beršesko važinela adaleske, sigeren. Paragraf 104c, dešofto masek. Paragraf 81, abzac 3, 4, jekh mro najfavoriti paragrafi. Ja, but džene avena kate po trin masek, em posle adava iranena pe khere. Iako isi len pravo kate te adžikeren pumaro Aufenthalt status, ili pa taro Ausländerbehörde. Amen. Ako arakhlan tu ko akala paragrafija, ponekogaš nane važno paragrafija, nego važno i tano dokazija kola so ane. Adaleske, dža ko Ausländerbehörde, raspitin tut te pravonge, ili pa ava ko pravilno tano savetodavno pravo da bi te šaj te posavetine tut. Osigurin to Aufenthalt da bi te na kere greške, te na pere pišmani pokasno. Tumaro sebi.